Tuni kong gen ding pen bang hiam cih leh, hih ei Zomi sungah ci dia Kawlgam, Malaysia hi ta leh, US hi ta leh, a tam deuh natna pawlkhat maw, tu laitak natna hi, vitamin D a thupitna, vitamin D tawm mahmah, i si sung tawm mahmah thei lauhuai na, cih dan hut za nek ding, ulian ten zong nek ding thupi cih dan, tua khit cianga, bang hang hih pasalte a tamzaw liphiat cih dan le maw, a sivat cihte pen pasalte tamzaw e maw, ei mi sung kha zong tua dan tam mahmah ta na, bang hang tua dan a pasalte sibaih zaw, bang hang pasalte, bang pasalte theih ding thupi ve maw, tua dan tawh, tua khit ciang hih kal nat zong tam mahmah, kalsia, Kawlte laka bang kum 30 zong pha nai lo khangno pipi a kal nat, kalsia maw, kal natna nei cih ciang i kal in na hoih ta sem lo a cih pen kal na kici ziau hi na. Tua pen kalsiat le i si sung tua kalsiat theihna thute ci ziau ni maw, tua tawm i theih dia ken, tua le folic acid i a thupitna, naupai khat in bang folic acid ne hamtang ding cih maw, tuate. Tua dan a thupi a tomno a gen ziau dingin, vitamin D thu bang hi le a thu a, a vekpi a, a sau a gen ding hi le hang nai lang bang zong kigen dih cia tua dan a gen lo ding i ciapteh thei a baih ziauziau ding a gen ning maw. Na thei mah e, nau nawi piak laitak hut za ne ding. Naupangte kum 1 a val nak a le maw kha 6 khat vei uliante zong i tek dong ci ni e, i nek ding thupi mah hut za. Tua le hih tu laitaka hih mang a ya, ei mite sunga a sih hun lo dingte i sihna hih bang hang zu nenete bang natna tawh si thei, bang natnate i nungzui thei cih maw. Tua khit cianga, tu laitak Kawlgam ah tam ahi sensi, sensi tawh kisai. Tua zong tawmcik gen ding maw, sensi bang dana le kha nam in lauhuai maw, bangci kidal ding tawmcik khat hi ziauziau maw, i tel baih dinga. Tua khit, tua teng hi kong gen sawm maw, tua live sunga maw. In kipan ni mate in, pat masa i, aw, tua khat kong gen sawm lai, tu laitak naupangte, Kawlgam hi ta le, Mali hi ta le, US hi ta le, a diaka US a naupangte pen e kum 5 a val khawng pana Roblox game kimawl mahmah e maw. Tua Roblox game i kimawlna hanga, tu laitak a thupiang ci ni maw, tua dan a lauhuainate i tate a phone, a bang hang tua Roblox game a kimawl uh cianga bang lauhuaina om cih zong tawmcik kong gen ning maw. Masa hut za nek ding pen bang hang tun phawk kik hiam cih leh ken i ka Facebook ah hih siavuanpi pawlkhat le hih cidamna tawh kisai siavuante maw, follow e maw, follow ina, Kawlte hi, Kawlgam a siavuante hi na, tua pen Kawlgam, Malaysia, US a zong kizang thei in cin, hut za pen nek ding mah hi na, a diakdiak a hi Kawlgam, Malaysia te ci ni in tua ten nek huai e maw. Bang hang hiam cih leh, tua hut za pen a thupitna man a genna pitek khat e, kum 70 le, den ciang hih dotnate hun ka ngah ciang na khat ni maw, wai he, tuate a tawpna lam ah maw na comment ah na koihkoih leu cin sim kik nin la. Ina hut za pen a thupitna ci ni maw, pitek khat Kawlgam ah maw, hih gilzang lam siavuan khat hi a ten hi na. Kawlgam ah kum 70 le kum 5 pitek khat pen a sung paipai ci e. A sung paipai ina tua khit cianga, kha 3 val bang a sung pai cianga, amau zong cancer khawng hi kha leh ci maw, i sung khawng pai zel, hul zel, si khawng pa zel in, tua dan a kha sawt piapia maw, tua dan i sung khawng nop kei leh i gilzang lam a hoih lo cancer khawng hi kha thei maw, tua i theih pah ding in amau a sa eng uh, man piang tawh en cin a hih i kam pana thun zawh hi leh tua lam pan mate nam nih om a nuai lam i en nop leh tua man piang tawh en ina man bilu dan tawh en suak ve, tua pen et a leh cancer om lo in bang om hiam cih leh a lim bang lak thei leh. Oi, hia ka phone tawh live kha kaih cianga in hut bekbek e. Hut zang a bal ding bang om ci e maw. Kaih cia tua ka muh a lim ka muh ciang ka ci zek lua e. Tua cia tua a hutte hanga, a sung pong man lo in a sung a paipai na hi maw. Tua cia i pitekte, i pute zong hut za nek ding thupi maw, hut za pe ni cih tua maw, a diaka Kawlgam Malaysia lama te na. Tua hut za pe ding kha 6 khat vei kipe thei ina. Albendazole le mebendazole om ina, a nek dan ding bel kibang lo maw in albendazole pen, kum 1 tung siah pan kipia thei in a piak zah ding zong tuamtuam om ci ziau ni maw, a kum zui a min a, zan khat bek nek hi ziau, maybe dazol ciang bel ni khat nih vei ni thum ne leng hoih penpen e maw, tua hi in ama kum zui a piak zah ding om in, tuate bel gen nawn kei ning, ka tensa om in maw, thei nuam om le comment maw, khat leu cin ken ung khak thei ka nang khak thei ngi maw, tua dan hi. In tua dan a hut a tam lua ta le zong hi thei le, bang a i naupangte bang le ha gawigawi in taw seksa cih dan hin. Hut pen nam tampi om e, hut a sau mahmah zong om, tangtel dan a te zong om ta ciang. I tawvang kim a zan ciang naupangte tawvang kim a paikhia a neu ciuhciuh ci ni maw, tua dan a, a neu kiuhkiuh a kangte zong om maw, tua dan zong om. Tua ciang a pek khong zong om, hut a pek cih khong zong om hi e. Tua ciang hut tua dante a zo pen, a el pen dazol, me pen dazol nam nih suak ve maw. In US a bel, zatui saite a bel kilei thei lian lo maw. Zatui sai a om bel hut, to zek hut, tua neu ciuhciuh a ding bel a nam dang om US a maw, Walgreen khong a cih dan hi. A yang tua hut pek tangtel dan a gol i tua dante ciang a bel el pen dazol, mai pen dazol te nek kul. In a tam lua ta le zong tua ni tampi nek kul, kul khat vei nek tu zong dam lo thei e maw, tua dan hi. Za nek ding tawh kisai tua kong gen kik na maw, tua ci zek huai mahmah e maw, tua hi na, hut za ne ni e maw, biak a Kawlgam Malaysia lamte. A nihna ah, nunga i Kawlgam hi ta le hi i naupangte kha 6 ma khawng a bang hiam ci le sensi vei ci ve maw, ci phor soso a ci ung sa mahmah in a, tua khit ciang a nak khawng tui thei mate, tua ciang mit khawng zong san in a, tua a ci sat zawh ni thum ni li khit khawng ciang bang ci a ci ung san a phual ciang a mai pan ung kipan masa dei ve, hi kim tang pan kipan pan in a nuai lam a ung dawh suksuk ding. Tua pen sensi kici ei maw, in a ci uh sa mahmah ding, MMR kicin maw, a tom a Manglai a in. Tua ka koi si kisut ma naupangte hi thei ko bang ka tapa lian ki maneu lai tua ci Yangon a maw, in a kha 5 kim pawl a ung tua ci in a ci sa mahmah, tua ciang a mai pan a a ci sat khit zawh ni thum ni li khit khawng ciang a mai ung phual le mit khawng san maw. Tua pen virus natna lungno hang ahih ciang a, i bang thupi hiam cih leh, tua dan sensi natna lungnote pen hi i pau, i ciltui khawng, i khuhna khawng pan a dit tawh le i khut khawng a na bang thei, i khut mi tawh, i khut tawh tua natna lungno lawng kha leng kidik kha in a tua dan pan a natna kingah hi. Tua ahih ciang a tua sensi natna nei naupang cisa cih khawng tawh i tate kimusak lo ding tua dan ei maw, tua dan thupi vaksak lo phot ding maw, in a phual a dam siang dong cih dan hi ei. Tua ahih ciang bangmah putasi nek kul lo virus hang ahih ciang ama thuang dam ding a thupi pen para pe ding maw, paracetamol nai 6 hala ama kum zui a piak ding. Tua khit ciang a, i datsa khawng pe ding maw, an a thau om theih nading a, tui zong thupi, datsa zong thupi maw. Tua khit ciang thau om theih nadingte pe ding, an kipia thei maw. Tua dan hi, tua khit tua hi le ihmut cimsak ding. Tua dan a tawng a ding, tui thupi maw, tua datsa tui thupi na. Tua hi peuh la pen ama thuang dam ding hi maw, kal khat ni 10 ang dam ding hi lel, tua sensi tawh kisai maw. Ciang nunglam sensi pen tang sa kha e, tang hi kei, tang ciang a hi meima dan a min tawh a meima te thak mahmah e, tua zong virus hang mah hi. Tu laitak Kawlgam a nungak khat in hong dong in a maw, pateng lam a e, ngui saung kan ci ge lam kawm uh ci tua tang e, ngui Kawlpa yi chauh kici, yi chauh yoga maw, tua ma tang meima dan a om zih zan tua pen i khuatna tua meima te khuat leng tua pan kilawh thei e maw, i hun tua dan a kilawh kawikawi thei virus dan mah maw. Tua ciang, ka gen nopna ah virus pen ihmut cim ding, an hoih taka ne ding, datsa tui hoih taka dawn ding, datsa te dawn ding. Tua dan ahih nak le ama thu a dam maw. Tua khat hong gen na mai, tua ciang a ci set le para pe ding cih dan maw. Tu laitak, nungak khat leuleu, siavuan tamadaw khat hi ten maw, Kawlte khat, Kawl siavuan khat, siavuanpi khat hi ten a bang hiam cih leh, vitamin D e, vitamin D si sungah tawm lua maw. Tua pen kum pitek inn sungah om cip a vak khia zo nawn lo. Tua dan limlim putek pitek i kep a le maw, vitamin D tawm thei hi ci maw. Tua hi ciang tawm cih taka tawm, vitamin D tawm le bang hi thei hiam cih leh, vitamin D om kei leh, calcium ci mate, calcium i guh tang khauh na ding calcium kisam hi ven maw. Tua i guh tang khauh na ding, i khan na ding cih khawng calcium a kisam ahi ve. Tua calcium pen vitamin D om kei leh calcium bangzah ta, bawngnawi khawng na dawndawn a hi hang, vitamin D na pumpi sungah mate, i pumpi sungah om kei a leh i guh sungah lut thei lo, ci ziau ni kizang thei lo ve. Tua hi ciang a calcium le calcium thaza i nek a le zong vitamin D a pa tawh nek kul maw. Tua hi na, tua pitek limlim Kawlgam, pitek a pai hi ngei lo limlim, nisa pan a kingah hi, i vitamin D koi pan kingah hiam cih leh, i vun le nisa a kimuh le i vun sung pana vitamin D piang. Nisa tawh a kimuh ciang piang khia suak. Tua hi cianga nisa i muh ding thupi a, ni khat a minute 15 a tawm pen zing a sat luat ma, mate zingsang nai 10 ma cih dan, nitak nai 5 khit cih dan e, tua dan in i pipute bang tua hanga nisa awi khiasak zel ding e, innka khawng ai zong nisa ni lum maw, awi khiasak zel ding thupi. Tua hi, tua dana awi khia zo lo lumcip ahih leh vitamin D a pa thaza i kei le vitamin D i neksak ding tua hong gen nuam i ngei maw. In tua pitek khat bang vitamin D kisit a tawm cih taka tawm e maw. Tua hi cia vitamin D a tawm le dena ka cih bang ci thei hiam cih leh tha zuamzuam ding e, tha beibei e, a hang om lo pia tha beibei ding, lungzing ding maw. Tua ciang vitamin D a tawm luat le lungkia cih dan, lungzing natna, depression cih lungkia cih dan a zong om thei. Tua hi ciang nisa muhkhiat zel pen thupi mahmah e. Tun tua khit ciang bang om thei dam cih i guh maw, i guh ngot ina, i guh ngot le kitan bah i pa e, vitamin D a tawm na mate i guh ngot a le, i guh ngot ina, i guh kitan bah maw, tua ciang i guh tang khawng na thei maw, i guh a tang bal ke i guh sungte na thei. Tua dan hi, tua hi cianga naupangte bang vitamin D tawm lo le a khe uh dana maya, ahi ci, ahi dana a nih a tang ding pen tang lo in hi ci kum me maw, maya a guh kawi e. Tua dan hi rickets kici na. Tua ciang vitamin D pen thupi mahmah e. In leitungah vitamin D a tawm, sia sungah a tawm cih pen leitungah maw, bangzah pha hiam cih leh billion 1 bang ina vitamin D tawm natna nei ci. A sia sungah natna lian bel ahi lo a vitamin D tawm ci he maw. USA bangah migol 35% in vitamin D tawm ci. Bang hang cih leh USA cih dan i gam khuavotna te a e, ei tun inn sung om cip paikhia leng na mawtaw tawh kipaikhia cia nisa i thuak hun tawm a ina. Ina diakdiak a hi phalbi sung bang e, kivak khia vet lo e maw. Tua hi cianga vitamin D ne hamtang ning USA ten maw, a diak a phalbi sung. Kei bang tua hi cia vitamin D a pa te bel an pan zong kingah, nisa a thupi pen bel nisa awina pan kingah, tua cia an pan kingah. Tua in hi zawh kei a le thaza vitamin D a pa thaza kei le vitamin D ne ding maw. Kei bang vitamin D a pa thaza ne, ka nek, tua ka nek mang cia vitamin D ngiat a lei ina. Tua dan a ka nek kei maw vitamin D3. Tua dan hi in ni khat a vitamin D pen migol khat in 600 tha kisam e, 600 IU kisam ina. 600 hi ina, naupai, naunawi piate zong kisam maw. Mihing khempeuh naupangte zong kisam, naupangte bang le 400 cih dan e. Tua hi cia hin a diakdiak a hi nisa mu ngei lo e, USA khawng a om phalbi sung cih dan. Nisa a mu ngei ngiat lote, uhamte zong mate. Tua dante na, putek pitekte vitamin D pa thaza kei le vitamin D ngiat i nek ding tua hong gen nuam i ngei maw in. Tam lo le zong hoih tuan lo. Tua cianga kei bang hia, nisa kimu ngiat lo i cia phalbi a tun nak le vitamin D. Tua cia a thau ten zong vitamin D kisam pha deuh ci e maw, i thau cianga vitamin D hoih taka na sem thei lo ina. Tua cianga vitamin D banga 2000 tha bang ken ne maw, 1000 tha tang nih bang ne maw, thau i cianga. Nisa la mu ngei lo i ciang maw. I US a om kai cianga tua dan hi. In, aya ni khat a tang 4000 val ne lo ding maw, migol khat in. In vitamin D tam lo le zong lauhuai e maw. Bang hang cih le vitamin D a tawm cianga calcium zong tawm, calcium tawm le i calcium i sia sungah a tawm a le, baya dena, ka gen mangngilh pen bang hi lai hiam cih le vitamin D tawm le i sia sung calcium tawm hi pah. A calcium in na sem thei lo i cianga maw. A tawm a le bang ci hiam cih le hi manga, chettet pen manga le tansa tai cih dan khawng, tua dan khawng, tua khit ciang i khe khawng, i guh khawng nan, i tansa khawng, i sate na sa cih dan maw, i bang a ya, i khut i khe zo e, i sate hat zo lo maw, calcium a tawm le tua dan hi. A tam luat le zong hoih tuan lo leu le cih dan maw, tua dan ahih cianga vitamin D pen siavuante tawh tawm ding kilamen, na guh na gah, na guh na tang khawng na, nisa la mu ngei lo, na tha zawzaw, tua dan na hi a le i si kisitsak thei vitamin D maw, sitsak ding ina, a tawm a le tua siavuante na, tua a tawm zui za, tang bang za tha ne ding cih dan om e maw, in a tawntung a tam nek lo leng zong hoih tuan lo hi, tua cia siavuan tawh kilak ding maw. Ina, naupang khang thei lote bang pia leng hoih tam ci bel a khang theih kei a le i an nek tawh zong kisai maw, tua khit ciang i zato kilak lecin hoih penpen maw, tua dan naupang siavuan kilak ding hoih penpen ei maw, a kilah ding a le mah le in tua dan a calcium le vitamin D a pa thaza cih dan, bawngnawi cih dan, a khan theih nading a aktui cih dan maw, tua dan te na pia lecin maw. In calcium le vitamin D pen bang sung a pa hiam cih leh, tua ka cih bawngnawi, dengchin, tua dan te sung a pa e maw, a bawngnawi lam te lam a pa hi, tua dan te na pia lecin maw. Zatui pawlkhat a nene te steroid cin DEXA khawng, bang a prednisolone cin a i tua dan a nene steroid zatui a nene te, tua ciang a si sung a thau kiam na dia zatui a nene te khawng maw, tua ciang sungpaiza khawng a nene te khawng hi le zong vitamin D sungpaiza khawng sawtpi nek ding hoih lo e maw, tua dan hi na, tua dan a i vitamin D i bang a ya i sung khawng paipai le vitamin D i gilpin bang a i neknek hang i gilpin hup thei lo ahih ciang a tua hang a hi e. In tua dan zatui pawlkhat hang a zong vitamin D tawm thei maw, tua ciang tua dan zatui te nek a tua ciang gilzang natna khawng, sin kal natna nei cih dan maw, thau lua cih dan khawng ahih leh tua pen i vitamin D zong na tawm theih ciang a siavuan te tawh kilak ciang vitamin D zong kisitsak zel le kisitsak zel hoih e maw. Ina vitamin D tawh kisai tua teng gen ning maw. In i aktui, aktui cik sungah zong vitamin D pa e maw, vitamin D aktui cik sungah pa. Tua ciang US lam bang hi leh bawngnawi le cereal, tua ciang dengchin te sung lakah amau keu vitamin D theh ngiat uh e maw. Tua ciang a bung tung en lecin vitamin D ki pa hi cih vitamin D ki at ding e maw. Ko bang bawngnawi sungah vitamin D a pa tuate dawn e maw. Tua dan hi. Ina vitamin D thupitna man ta ci ni maw, tua i theih dia kilawm.